mana nih teman? Wow. Wah, mobil sampah. Truk sampah. Mantap. Wow. Truk keren. Wah, eskavator. Wih, keren. Oke, let's go. Wow, wow, wow. Kita kumpulkan lagi. Wah, mantap. Oke, let's go. Wah, banyak sekali. Wow. Wah, eskavator. Mantap. Wis, truk eskavator. Wow, besar sekali. Wah, truk molen. Jalannya becek sekali. Wow, ada lagi nih teman. Wah, ekskavator. Kita taruh di mana ya? Kita taruh di sini saja ya. Wah. Wow, ini mobil truk. Wah, kita taruh di atasnya. Oke, let's go. Wah, ada lagi nih, teman. Wow. Mobil pemadam.